Juba varsti kannab Tallinn 2023. aasta Euroopa rohelise pealinna tiitlit. On oodata, et uuel aastal tulevad linnapilti näiteks uued rattateed, energiasäästlikud LED-valgustid, kui ka uued elektribussid ning lisaks algab ka vana sadama trammide ehitus. Kuid rohelise pealinna tiitli kandmisega seotud kulutusteks on kavandatud täiendavalt veel 10 miljonit eurot. Täna katab 30% Tallinna pinnast haljastus ning on oodata, et järgmisel aastal see protsent tõuseb. Üks oluline projekt on rohejälje projekt, mis no, ikkagi silmaga nähtavaid siis selliseid kvaliteedi muudatusi järgmisel aastal ja ma usun, et ka edaspidi linna toob. Näiteks teeb rohejälg projekt korda linnahalli ja kruisiterminali vahelise ala, kuid selle projektiga kavandatakse järgmise aasta jooksul teha veel mitmed kriitilisemad kohad korda kõigis Tallinna linnaosades. Ning lisaks tegu ei ole mitte ainult roheluse juurde loomisega, vaid selleks, et linnaruum oleks mugavam ja inimkesksem, on siin seal planeeritud ka haljastussekkumisi. Et muuta ohutussaared rohelisemaks, et teatud asukohtades tavapärase muru asemel luua näiteks lilleniitusid, teatud kohtades toidusalud või selliste viljapumetsade rajamine, et võt seda tüüpi sekkumised on kindlasti. Rohepealin aastaks on Tallinnasse kavandatud ka mitmeid rahvusvahelisi suurüritusi. Näiteks esimest korda tuleb Tallinnasse roheinnovatsiooni foorum Clean Tech Europe. Samuti käivitub siin projekt Testiti in Tallinn, mis võimaldab teadlastel igast maailma otsast tulla just Tallinnasse testima enda uusimaid tehnoloogiaid. Mida laiem on meie koostöö võrgustik, mida rohkem meil on partnereid, mida suurem on tuntus Tallinna linna tuntus rahvusvahelisel areenil, seda rohkem on meil ressurssi. Oluline osa rohepealinna tegevustest leiab enda koha ka hariduses. Näiteks juba on alanud koolides ja lasteaedades loodus- ja keskkonnahoiu aasta ning noori ootavad ees ka mitmed võistlused. Näiteks populaarses arvutimängus Minecraft saavad nad varsti konkureerida, kes on loonud parima linna. Kuid teavitus ei piirdu ainult noortega. Osa rohepealinna eelarvest on eraldatud spetsiaalselt kommunikatsioonikuludeks. Tõepoolest me oleme saanud ka Euroopa komissiooni poolt väga kindla signaali, et Euroopa roheline pealinn on ka kommunikatsiooniprojekt, et see, mida me teeme, me sellest peame ka rääkima, me peame enda kogemusi jagama, me peame motiveerima enda kolleegi, ehk siis teisi omavalitsusi Eestis kui ka üle Euroopa. Avatseremoonia, kus antakse Tallinnal üle Euroopa rohelise pealinna tiitel, toimub 21. jaanuaril. Rohkem infot kogu programmi kohta leiab aadressilt greentallinn.eu. Maardus avati täna pidulikult Ecobio biogaasi tehas. Ainulaadseks teeb tehase see, et seal gaasi tootmiseks kasutatakse üksnes liigiti kogutud toidu- ja aiajäätmeid. Tehas suudab käidelda 20 000 tonni biolagunevaid jäätmeid aastas. Jäätmed kogutakse kokku peamiselt Harjumaalt. Käitlusprotsessi käigus valmib aastas umbes 2 miljonit kuupmeetrit biometaani, millega hakkavad sõitma Tallinna linnaliini bussid. 100% sellest gaasist jõuab siis Tallinna bussipargile ja Tallinna bussid hakkavad sellega ringi sõitma ja noh, illustreerides võiks siis öelda niimoodi, et umbes kuu aega saavad siis kõik bussid sõita selle tehasest toodetud gaasi. Kõigepealt sorteeritakse jäätmetest välja puit, kile, metall ja paber. Seejärel kuumutatakse segu 70 kraadini ja see liigub täielikult suletud süsteemis puhasti kaudu käärtusreaktorisse. Gaas läheb läbi filtri gaasivõrku. Vedelast ja tahkest käärtusjäägist tehakse aga bioväetist. Ta ei ole ei väetis ega gaasi osas nüüd mingisugune suurtegija, ta on ikkagi rohkem jäätmekäitlusprojekt, et kui me räägime see 20 000 tonni biojäätmeid, mis ta ära käitleb, siis see on Eesti mõistes kindlasti väga suur kogus. Võib olla, kui nüüd inimesed saavad teada, et reaalselt Tallinna bussid hakkavad sõitma nii nimetatud nende kartulikoortega, võib-olla see olukord ka muutub, inimesed hakkavad veel rohkem sorteerima ja siia tuleb ikkagi ühel hetkel väga-väga suur osa Tallinna biojäätmetest. Tehas hakkab Tallinnale gaasi tarnima järgmise aasta jaanuari lõpust. Tehase ehitus ja sisseseade läks maksma 14 miljonit eurot. Sellest ligi 4 miljonit andis keskkonnainvesteeringute keskus.
Käes on viimane nädal hääletamaks enda linnaosas oma lemmiku kaasava eelarve idee poolt. Selleks, et hääletusel oleks kaalu ning idee realiseeruks, peab hääletusel osalenute arv täitma lävendi, milleks on Kristiines, Nõmmel ja Pirital 500 hääletajat, Haaberstis, Kesklinnas, Mustamäel ja Põhja-Tallinnas vähemalt 1000 inimest ning Lasnamäel on lävendiks 1500 inimest. Veel ei ole kõigi linnaosadel hääled koos ning vaja on teie hääli, et kodanike toredad ideed käiku saaks lasta. Mõned hääled on puudu, seega on hästi oluline, et kõik Tallinna elanikud, olenemata linnaosast, leiaksid üles veebilehe kaasaveelarve.ee ja leiaksid selle idee, mida ta kindlasti tahab, et tema asumis ellu viiakse. Sest need ideed on ju pakutud inimeste endi poolt. Võidab enamasti see idee, kes suudab kõige paremini oma kogukonna panna just oma idee poolt hääletama. Kaasava eelarve idee hääletusel saab osaleda vähemalt 14-aastane isik, kelle rahvastikuregistri järgne elukoht on Tallinn. Iga hääletusel osaleja saab hääletada kuni kahe endale meelepärase idee poolt oma elukoha järgses linnaosas. Hääletamine toimub digitaalselt keskkonna taotlen.tallinn.ee vahendusel ja hääletus kestab 4. detsembrini. Toompea tugimüüri taastamine on Patkuli platvormi ja Kitsaaia vahelisel lõigul edukalt lõppenud. Tööd võeti ette juba 2017. aastal, et säilitada ajaloolist linnaruumi ja kaitsta tugimüüri looduse kahjude eest. Kuni 2021. aastani restaureeriti tugimüüri Toompargi poolset ala ning sel aastal tehti korda Patkuli trepiäärsed osad. Kokku taastatakse 130 meetrit müüri, milles esines auke ja kasvasid välja väikesed puud. Seda Toompea müüritist ei ole renoveeritud juba mitmekümne aasta jooksul, mis tähendas seda, et müüritisel kasvasid taimed, puud, põõsad, tegelikult hakkas lagunemine ja see muutus ka juba nagu ohtlikuks. Et nüüd oleme me jõudnud selle renoveerimistööga ühele poole ning ma arvan, et kõik, kes siit jalutavad, näevad seda, et meie ilus Toompea tugimüür on vaadeldav. Ta on puhastatud, ta on turvaline ja kõik saavad seda nautida. Toompea tugimüür on Toompea panka väljast poolt toetav müür, mis on rajatud 1860-ndatel kuni 1930-ndatel aastatel. Tugimüür toestab Toompea kõrgendiku looduslikku kaljut, et ära hoida varinguid, mis võiksid kahjustada Toompeale rajatud ehitisi või ohustada inimesi. Toompea oli juba enne jääaega Põhja-Eesti paelavast kulumise tagajärjel eraldunud panganeemik. Väidetavalt on Toompea kaljurõngas olnud merest kõrgemal 10 000 aasta jooksul ning ajahambalt pureda saanud. Müürkalju ümber koosneb aga mitmetest paekivi kihtidest, mis vahelduvad liiva ja saviga. Ajalooliselt on isegi juhtunud, et osa Toompea lossist pudenes müürilt alla, seega peab seda aegajalt taastama ja täitma, et see ohutuna püsiks. Tallinna vanalinn oma ajalooliselt kompleksse struktuuriga kuulub UNESCO maailmapärandi nimekirja 1997. aastast. Linna pikaajaline strateegia Tallinn 2035 on võtnud sihiks, et Tallinna kaitsealused pühakojad, tornidega linnamüür ning muult kindlustused oleksid restaureeritud ning avalikusele ligipääsetavad. Täna avati Tallinna linnavalitsuse hoone akendel meeleolukas näitus Tallinna sotsiaaltöökeskuse klientide ja töötajate jõuluteemalistest kunstitöödest. Oma emotsioone jõuluajal väljendavad inimesed, kellel ei ole oma kodu ja kellel on tihti palju muresid. Pitsilised jõuluinglid ja klaasist lumememmed on nende väike sõnum kõigile, et neid märgatakse ja nad on osa linlastest, kes ei peaks mitte üksi olema. Linnavalitsuse akende kaunistused on ka märk hoolimisest ja linna abist meie nõrgimatele. Terviknäitus pakub kõigile vaatamisrõõmu. Mida teha, kui kass või koer kaob ära? Sellest tuleks koheselt teavitada Tallinna loomade varjupaika. Sel aastal on sinna jõudnud üle 887 kodulooma. Keskmiselt vajab kolm looma ööpäevas varjupaiga abi, et jõuda tagasi omanikuni. Tagasi omaniku juurde jõuab umbes 25% kassidest ja 76% koertest. Võiks olla tihemini seda, et omanikud teaksid teavitada varjupaika, sest tihti peale on ka see, et omanikud tulevad loomale siin nädal aega hiljem näiteks järgi ja ütlevad, et ma isegi ei teanud, et varjupaigast võiks otsida. Aga satub ka ette olukordi, kus inimene helistabki meile, et ma nüüd kadus sealt siuke kass või sealt siuke koer. Ehk siis kui meile juba tuleb kõne, et inimene on leidnud sellise looma, siis me saame ka koheselt anda kas siis omaniku kontaktid, kui on eelnevalt kokku lepitud ja nõusolek olemas, või siis leida kontaktid, et saame ka niimoodi oma vahel neid kokku viia. Kõige enam kipub loomi kaotsi minema Lasnamäel, Nõmmel ja Põhja-Tallinnas.
Valdav enamus eksinud loomadest on kassid. Kuna paljud inimesed ei mõista veel, kui ohtlik võib linnakeskkond loomale olla, mis tõttu lastakse kassega kergemini hulkuma. Kõige aktiivsemalt on registreeritud ju kiibitud ja registreeritud tegelikult koerad. Et nendega on nagu lihtsam. See on kuidagi Tallinnas väga hästi toimima saadud. Kogu see teenus, just koerte kasside kiibistamine, registreerimine, et see on meil siin kohustuslik, mis tähendab seda, et palju kiiremini loomad jõuavad koju tagasi, palju lihtsam on nende omanik tuvastada. Hetkel teadaolevalt hulkuvaid tänavakoeri Tallinnas ei ole. Hulkuvaid kasse, kes ei ole kunagi olnud kellegi kodukassid, leidub igas linnaosas. Hinnanguliselt on selliseid loomi üle 100. Siiski enamik varjupaika jõudnud loomadest on omanud kodu ja mingil põhjusel sattunud tänavale. Kindlasti tahaks inimestele südamele panna, et kui märkate hulkuvad looma Tallinna tänavatel, et siis kindlasti tasuks võtta ühendust varjupaigaga. Noh, teine kord võib-olla inimesed ei ole kindlad, kas see loom on nüüd hulkuv või ta on lastud nii-öelda vabakäigule, nagu öeldakse, et igal juhul tasub helistada. Hulkuvatest loomadest saab teavitada Tallinna loomade varjupaika telefoninumbril 514 1431.